Агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» ахаҭарнакцәа Леонид Лакербаиеи Лиалиа Чамагәуеи Ҟарачы-Черкесск иаҭааит Аԥсны жәлар реибашьреи убасгьы арратә операциа ҷыдеи хатә гәаԥхарала иалахәыз ипату рықәҵаразы. Ишдыру еиԥш, ООН Ассамблеиа Хада излаӡбаз ала, 2026 шықәса ԥхьаӡоуп ахатә гәаԥхаҩцәа ирышықәсны. Убри аҟнытә, ас еиԥш акциа сынтәа ихацдыркырц рыӡбеит. Ҳаргьы иахьатәи амш азыҳәан ҳгәырӷьоит, избанзар, ҳаҷкәын Жиров Мураҭ иԥсы еиқәхеит Донецк СВО аҿы дахьыҟаз. Убри ҳаигәырӷьаны иахьа даҳбоит ҳәа, Леонид Лакербаиеи сареи абра ҳаицны ҳааит. Мураҭ даара иԥышәоу ҷкәыноуп. Иара ус еиласрак ҟалеит ҳәа иаҳаргьы, дара абарҭ аҷкәынцәа игылоу зегьы раԥхьа дгыланы Аԥсны днеиуан. Иахьагьы убас ҳаимадоуп, аимадара ҳабжьоуп, даара ҳаизааигәоуп. Аԥсны хатә гәаԥхарала иеибашьуаз рхыԥхьаӡараҿынтә иҟоуп арратә операциа ҷыда иалахәугьы, урҭ рхыԥхьаӡара наӡоит 30-ҩык рҟынӡа. Леонид Лакербаиа игәаанагарала, урҭ аимадара рыбжьоуп, ҳара уалны иҳаду урҭ рыхьӡ акамыршәра, насгьы изызҳауа абиԥара рыхьӡқәа рдыруа аҟаҵара ауп, иҳәеит иара. Черкесктәи арԥыс Мураҭ Жиров 20 шықәса ихыҵуан Аԥсны данеибашьуаз, иара хатә гәаԥхарала ҩынтә Украинагьы аибашьра дцахьеит. Аҵыхәтәантәи аан аибашьра адәаҿы ахәра ӷәӷәагьы иоуит, акыраамҭа игәабзиара шьақәиргылон агоспиталь аҿы. Ақалақь Черкесск Ахьӡ-аԥша апарк аҿы еиқәшәеит асасцәеи аибашьра аветеранцәеи. Ишаԥу еиԥш, ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан. Анаҩс аул Старо-Кувинск ахь рҿынархеит, уаҟа асасцәеи ахҭыс иалахәызи аҭыԥ хадақәа дырбаны аекскурсиа рзеиҿыркааит. Ашьҭахь рныҟәара иацырҵеит Мураҭ Жиров иҩнахьы. Аибашьҩы иан аԥсшәа лаҳәо Леонид Лакербаиа аԥсуа жәлар рыхьӡала иҭабуп ҳәа леиҳәеит аԥсадгьыл ахьчаҩ дахьылааӡаз азы. Убасгьы Аԥсны Ахада ихьӡала аибашьҩы аԥаратә ҳамҭа инапаҿы ииҭеит. Хаҭала Мураҭ изеиӷьеишьеит аҭаацәаратә насыԥ. Ҳпрезидент ихьӡала абра шәнызқь Мураҭ изы. Уи са исзымӡбаӡеит, изыӡбаз саазышьҭыз иоуп. Уи итәы хазуп, са стәы исҳәарц исҭаху исҳәеит. Абри иумаз аамҭа цоит, ирласны цоит. Убас иҟалеит, аҿар 20 шықәса зхыҵуа рацәакгьы рыздыруам. Абри ҳаибабара ишахәҭоу ауаа рахь инаҳгар, ираҳаратәа, ирбаратәа. Убри дырны иахьа иҟаҳҵаз ҟаҳҵеит. Даара ҳгәырӷьоит уан дзыҟоу, аха ишәаҳар ҳҭахуп, ҳаргьы ҳҭахуп. Убра чарала, гәырӷьала ҳаауа. Мураҭ ҳаҩыза иоуп. Ҳаизгәырӷьартә ҟаиҵааит. Мураҭ Жиров ихәҭаахьала иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны аиҳабыра иҭааз асасцәа иаадырԥшыз апату ақәҵаразы. Убасгьы иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Аԥсуа базатә конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзагь Санкт-Петербург агоспиталь аҿы данышьҭаз ииҭаз ацхырааразы. Иазгәаҭатәуп Мураҭ уажәыгь игәабзиара ашьақәыргылара дшаҿу. Агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» ахаҭарнакцәа хатә гәаԥхарала иеибашьуаз ахьынхо егьырҭ ареспубликақәагьы ирҭааны аматериалтә цхыраара рыҭара ргәы иҭоуп. Есма Џьыкырԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.